Юсупов Мосад, Тинчесанов, Окучесы, Самат Шаки, Бабамның медальләре, Бабамның медальләре күп, яңа костюмы тулы. Тик бабамның разведчикның тесәктә йоқсы укуы, батырлығы өчен аңа, оңға медаль бергәнне, алашу қорқақ булмаған, разведкада йөргәнне. Немец олар тылына кіріп, тіл алып қайтқан чықты, бомбалар шартлап ярылған, тоқтаусыз алда, артта. Мені шында яраланған бабамның сыңар қолы. Таза шақта неше тапқыр айқаған неміс тылын. Ирақ елдерде болған ол, бек көп шәһәрләр алған. Яңа батырлықлар эшләп, медаль таға барған. Мен сықланып қарым аңа. Баһадир безнең бабай, әмма үзе бик аз сүзле, мақтан не бер дә алай.